Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ программӕйы. Цы уавӕры, куыд и, цы и, уӕхӕдӕг ӕй мӕнӕ уынут. Ӕмӕ йе ргом раздӕхта рӕвдауӕндонмӕ сабитӕм, уый тыххӕй йын бузныг дӕр зӕгъӕм. Хуымӕллӕджы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон райдыдтой бындуронӕй цалцӕг кӕнын. Нырма уал бӕстыхай раз цыма хӕсты бахауд, афтӕ у, фӕлӕ аразджытӕ дзырд дӕттынц, тагъд ӕмӕ схуыз йӕ хуыз скалдзӕн. Ӕвдай азы размӕ Ленинград суӕгъд мӕлӕтхӕссӕг фашистон ӕрхъулайӕ. Уал азмӕ ӕгъатыр фыдбылыз кӕмӕй нӕ ферох, уыдонӕй иуы бабӕрӕг кодта. Зӕрдӕ ныккӕрзы йӕ мысинӕгтӕй. Алы аз дӕр иу киноныв исӕм ирон адӕмы тыххӕй, ӕртӕккӕ Ирыстоны чи нӕ цӕры, уыдоны. Алантӕ Цӕгатаг сахары ног документалон киноныв рухс федта республикӕйы нациты ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады хъӕппӕрисӕй. Нӕ ивгъуыдмӕ не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ фӕстӕмӕ акастысты. 17 милуан сомӕй фылдӕр Цӕгат Ирыстон райсдзӕн коронавирусы рынчынты хостӕй лӕвар ифтонг кӕнынӕн. Уый тыххӕй уынаффӕ бафыста Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Бӕлвырддӕр дзургӕ ныхас цӕуы пациенттӕй медицинон ӕххуыс амбулаторон хуызы чи исы, ома хӕдзары хи чи дзӕбӕх кӕны, уыдоныл. Низ фӕсӕттынӕн ӕмӕ профилактикон мадзӕлттӕн дохтыртӕ рынчынтӕн рафыссынц хъӕугӕ хостӕ. Адӕм сӕ райсынц лӕвар. Фарон ацы хъуыддагӕн Уӕрӕсейы хицауады фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй бахардз кодтой 8 миллиард сомы. Хицауады сӕрдар нӕ бӕстӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Михаил Мурашкойӕн бабар кодта, цӕмӕй рынчынтӕ хъӕугӕ хостӕ афойнадыл исой. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы ковиды ныхмӕ вакцинаци. Прививкӕ скӕнӕн ис Дзӕуджыхъӕуы ӕртӕ поликлиникӕйы фыццӕгӕм, цыппӕрӕм, ӕвдӕмы, стӕй ма ӕфсӕнвӕндаджы рынчындоны. Прививкӕты пункттӕ гом кӕнынц республикӕйы районты дӕр. Ивгъуыд къуыри уал вакцинаци райдыдтой Мӕздӕджы районы. Бон раздӕр та прививкӕтӕ кӕнын райдыдтой Алагиры районы цӕрджыты дӕр. Вакцинӕ райсыны тыххӕй хи ныффыссынӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы, науӕд та медицинон кусӕндоны. Ныридӕгӕн вакцинаци ацыдысты республикӕйы 1172 цӕрӕджы. Январы кӕронмӕ ма регион ноджы райсдзӕн вакцинӕ «Спутник В-йы 8000 дозӕйы. Вакцинация у нас не обязательна. То есть... Вакцинӕ скӕнӕн ис 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы цӕрджытӕн. Кӕнгӕ у барвӕндонӕй, прививкӕ кӕнынц низы тӕссагдзинад чи мбары, уыдон. Уыимӕ ма йӕ бинонты бахъахъхъӕнын кӕй фӕнды, уыдон дӕр. Вакцинӕ скӕнынӕн рады лӕууын нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ цӕрджытӕ хи ныффыссынц рагагъоммӕ. Адӕм ӕрбацӕуынц нысангонд рӕстӕгмӕ, ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр арӕзт цӕуынц, цӕмӕй адӕм бирӕгӕйттӕй ма ӕмбырд кӕной. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд 66 адӕймаджы, ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 14 мин ӕмӕ 252. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 990 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 424, ковидимӕ 196-ӕй реанимацийы ӕххуыс та хъӕуы 36 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц авдӕй. Республикон клиникон рынчындоны та ныртӕккӕ ис 466 адӕймаджы. Коронавирус дзы рабӕрӕг 99-мӕ. Реанимацийы хайады ис 52 рынчыны. Аппаратты фӕрцы дзы улӕфынц дон фарастӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис ӕвддӕс сывӕллоны, ӕртӕ та сты хистӕр кары. Ковид дзы рабӕрӕг ӕхсӕз сабимӕ ӕмӕ ӕртӕ хистӕрмӕ. Ивгъуыд суткӕмӕ низы аххосӕй амард дыууӕ адӕймаджы, афтӕмӕй коронавирусы амӕттӕгтӕ баисты 113. Хӕдзӕрттӕ ног домӕнтӕм гӕсгӕ аразынц, цӕмӕй алы бӕстыхайы дӕр алывӕрсыгӕй пайдагӕнӕн уа. Куысты ног амынддзинӕдты тыххӕй журналисттӕн радзырдта арӕзтады архитектурӕйы комитеты сӕрдар Цӕллагты Алыксандр. Кусӕндоны разамонӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй горӕты ног объекттӕ аразыны фарстамӕ хъӕуы лӕмбынӕгӕй цӕст дарын. Ахсджиаг у удӕнцойдзинад, ӕдасдзинад ӕмӕ экологимӕ уӕлдай ӕргом аздахын. Уым республикӕ пайда кӕндзӕн канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг бӕстӕты фӕлтӕрддзинадӕй дӕр. Цӕллагты. Алыксандры ныхӕстӕм гӕсгӕ велосипедисттӕн ӕмӕ фистӕгцӕуджытӕн хъӕуы саразын иу инфраструктурӕ, хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынӕттӕ кӕртытӕй рахӕссын, сӕ бынӕтты та цъӕх фӕлыстмӕ аив фӕзуӕттӕ аразын. Уый фӕрцы фӕндаггон змӕлды уаргъ фӕрогдӕр уыдзӕн, цӕндтӕ та фӕкъаддӕр уыдзысты, зӕгъынц дзуапдӕттӕг комитеты. За последние 10 лет 10 азмӕ горӕты цард аивта, ӕхсӕнадмӕ фӕзынд ног райхалинаг фарстатӕ. Бындуронӕй аивын хъӕуы ног арӕзтӕдтӕм цӕстдард. Зӕгъын мӕ фӕнды уыимӕ, дӕ сывӕллоны нал хъӕудзӕн горӕты иу кӕронӕй иннӕмӕ ласын, рӕвдауӕндонмӕ кӕнод скъоламӕ, ома цӕмӕй уӕ куыст уа уӕ хӕдзары цур ӕмӕ йӕм фистӕгӕй бахӕццӕ уӕвын уа ӕнцондӕр. Нӕ хӕс у, фӕндагыл адӕм цӕмӕй бирӕ рӕстӕг ма хардз кӕной. Архайӕм ӕмӕ фӕнд кӕнӕм сындӕггай уым ӕрцӕуын. Хуымӕллӕджы цалцӕг кӕнынц сывӕллӕтты рӕвдауӕндон аразджытӕ дысвӕлдӕхтӕй ӕвналынц базилинаг бӕстыхаймӕ. Хъуына къултӕ ӕмӕ ӕмбыд пъолтӕ тагъд рӕстӕджы цӕхӕртӕ скалдзысты. Рӕвдауӕндонмӕ зилын райдыдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг бынӕттон цӕрджытимӕ куы фембӕлд, уӕд уый фӕстӕ. Хуымӕллӕгы цӕрджытӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ баззад, цӕмӕ расайдта, уый базондзыстут нӕ дарддӕр ӕрмӕгӕй. Райсомӕй изӕрмӕ ацы къултӕ хойынц, хуынчъытӕ сӕ кӕнынц ӕмӕ сыл цыдӕртӕ барынц. Раст дзы арӕзтадон симфонийы зӕлтау куыст иу минутмӕ дӕр нӕ сабыр кӕны. Бындурон цалцӕг кӕнынц Хуымӕллӕджы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Арӕзтадон быроны кӕритӕй бӕстыхай зынгӕ дӕр нал фӕкӕны иуӕй-иу хатт, фӕлӕ уый рӕстӕгмӕ у. Кусджытӕ йын халынц йӕ къултӕ ӕмӕ йӕ пъолтӕ, ӕфтауынц зӕронд рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ. Рӕвдауӕндоныл рацыд 30 азы, уыйбӕрц рӕстӕгмӕ йӕм ӕххӕстӕй ничи базылд. Зилын та йӕм хъуыд, уымӕн ӕмӕ бӕстыхай бонӕй-бонмӕ кодта гӕвзыкдӕр. Ну, ацы рӕвдауӕндон у 1980 азы. Одерӕмӕ у, ӕмӕ мӕнӕ уӕгъдӕг уынут, 12 азы цӕуы. Уже заууатыди, фӕлӕ мӕнӕ нӕхӕдӕг нӕхи хъаруйӕ лӕппутимӕ, хъӕу лӕппутимӕ чидӕртӕн ныххуыс кодтой, афтӕ дардтам, цӕмӕй уӕддӕр сабидон ӕмӕ цӕмӕй сын хуыздӕр уа, ӕнцондӕр уа. Ахӕм уавӕрмӕ абон дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ уынӕг уыдаид, фӕлӕ иу рӕстӕджы Хуымӕллӕгмӕ саккаг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Адӕм уыцы фембӕлды сӕ хъӕстытӕ хицауады размӕ раскъӕфтой. Ӕмӕ сӕм кӕдӕй-уӕдӕй хъусӕг дӕр разынд. Дӕ раздӕм уыди мӕнӕ сӕргълӕууӕг Битаровимӕ сход. Уым сходы радтам фарстатӕ, цы уавӕры, куыд и, цы и, уӕхӕдӕг ӕй мӕнӕ уынут. Ӕмӕ йе ргом раздӕхта рӕвдауӕндонмӕ сабитӕм, уый тыххӕй йын бузныг дӕр зӕгъӕм, нӕ хъӕубӕсты номӕй, сывӕллӕтты номӕй, ныййарджыты номӕй. Къорд рӕстӕджы фӕстӕ рӕвдауӕндоны кӕрты аразджытӕ ӕрлӕууыдысты. Сӕрӕй къахмӕ бӕстыхаймӕ февнӕлдтой. Ногӕй йӕ ӕрӕмбӕрздзысты, тӕккӕ нырыккондӕр ӕрмӕджытӕ цы ис, уыдонӕй. Сӕрмагондӕй бакусдзысты зынгсирвӕзтӕй ӕдасдзинадыл. Сӕ фадӕттӕм гӕсгӕ спайда кӕндзысты, судзынӕй чи нӕ бауадздзӕн, ахӕм химион буаргъӕдтӕй. В этом году средства у нас. Бындурон цалцӕгмӕ бавнӕлдтам ацы аз. Цы фӕрӕзтӕй кусӕм, уыдон нын радтой республикӕйы бюджетӕй. Кӕд Хуыцауы фӕнда, уӕд майы мӕймӕ хъуамӕ ныхӕстӕ кӕронмӕ бакӕнӕм. Бӕстыхайы куыстытӕ кӕронмӕ куы бакӕной, уӕд базилдзысты йӕ алыварсы фӕзуӕттӕм дӕр. Хъуамӕ сывӕллӕтты цӕсты ахадой. Ермынӕй дӕр мын еду на площадка у, мӕ дзы мӕнӕ качели хабӕрттӕ дӕр сты, мӕнӕ беседкӕйы хабӕрттӕ дӕр сты. Мӕнӕ иууылдӕр территори уыдзӕни ӕцӕг ног арӕзт, мӕнӕ забортӕ дӕр ивгӕ кӕнынц иууылдӕр. В общем, цыдӕриддӕр дзы уыдон уыдзысты ногӕй. Мӕ сӕм фендзыстӕм, куыд уыдзӕн сӕ хабар, уый. Бӕлӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, айсдзыстӕм, ӕмӕ ацы бӕлӕстӕ уже сты зӕронд. Уӕддӕр дзы сывӕллӕттӕ вӕййы, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ӕмӕ ацы къалиутӕ ӕмӕ сын загътон, мӕнӕ кусджытӕ ӕмӕ сӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ уже куы мидӕгӕй сӕ хабӕрттӕ, уӕд ам ссыгъдӕг кӕндзысты, ӕмӕ куыд ӕмбӕла, афтӕ скӕндзысты. Цалынмӕ уал хъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны аразджыты уынӕр цӕуы, уӕдмӕ уал сабиты сӕ ныййарджытӕ акӕнынц сыхаг хъӕутӕм Брут, Ног Бӕтӕхъо ӕмӕ Беслӕнмӕ. Бирӕ сӕ нал хъӕуы. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы рцыды фӕстӕ бынӕттон бюджетӕй лӕвӕрд 30 милуан сомы Хуымӕллӕджы рӕвдауӕндоны цӕуыл бахардз кодтой, уый тагъд рӕстӕджы адӕм сӕхи цӕстӕй фендзысты. Хъулаты Юрий, Хъараты Маринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ногхъӕуы астӕуккаг скъолайы бындурон рацарӕзт та кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, уый тыххӕй хъусын кӕнынц Алагиры районы бынӕттон администрацийы. Социалон хызӕджы куыд ныффыстой, афтӕмӕй бӕстыхай бындуронӕй сног кодтой. Суанг ма фӕзуат алыварс цы забор уыд, уый ногыл баивтой, сӕвӕрдтой дзы ног рухсгӕнӕн системӕ. Ахуыргӕнӕндоны бындурон цалцӕг бакодтой Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ахӕм бардзырд раздӕр радта бынӕттон цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Скъолайы рацарӕзтӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой Уӕрӕсейы хицауады фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй дӕр. Куыстытӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдысты ахуырады нацпроекты фӕлгӕты. Абон Санкт-Петербург ӕмӕ ӕгас бӕстӕйы дӕр мысынц Ленинграды блокадӕйы амӕттӕгты. 872 боны адӕм цардысты сӕрибармӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ. Советон ӕфсӕдтӕн немыцаг фашистты басастой ӕрмӕстдӕр 1944 азы донӕвдӕм январьмӕ. Зӕгъӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕвирхъау къӕлӕты бахауд 2 500 000 адӕймаджы. Фашистты аххосӕй уыдонӕй амард 1 500 000 адӕймаджы. Горӕт суӕгъд кодтой 77 азы размӕ. Абон Петербурджы музейты байгом кодтой тематикон равдыстытӕ. Ленинграды цӕрджыты хъӕбатыр цауты ӕрхъуыды кодтой Цӕгат Ирыстоны дӕр. Акцийы фӕлгӕты йӕ архайджытӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд стендтӕ Ленинграды ӕрхъулайы тыххӕй. Стъӕлттыл равӕрдтой, хӕсты заманы Ленинграды цӕрджытӕн цы дзулы къӕбӕртӕ лӕвӕрдтой, раст ахӕмтӕ. Мадзал бацӕттӕ кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ, фӕсивӕды патриотон хъомылады центры минӕвӕрттӕ ӕмӕ скъоладзауты уӕрӕсейаг змӕлды активисттӕ. Адӕмӕн радзырдтой, блокадӕйы иу мӕйы фӕстӕ дзулы бӕрц 125 граммы кӕй уыд ӕмӕ ӕндӕр ӕцӕг хабӕрттӕ. Акцийы архайджытӕн сӕ бон райсын уыд сӕрмагонд буклеттӕ. Ныффыстой дзы, Ленинграды цӕрджытӕ куыд хъизӕмар кодтой уыцы бонты, уый тыххӕй. Нӕ ахсджиагдӕр хъуыддаг ныр у, цӕмӕй фӕсивӕд бамбара раст истори, цӕмӕй макуы фӕрӕдийой уыцы хъуыдытыл. Махӕн уый нӕ бӕллиц у, ӕмӕ фӕсивӕд ӕрмӕстдӕр размӕ куыд тырна ӕмӕ куыд зона ӕцӕг истори, ууыл. Ленинграды 77 азы размӕ цы фыдӕвзарӕнтӕ уыдис, уыдон ныр дӕр ма нымад сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тугӕрхӕм цаутӕй иуыл. Абон дӕр ма не хсӕн ис, йӕ сабибонтӕ хӕстон цӕхӕр ӕмӕ ӕрхъулайы амӕттаг кӕмӕн баисты, уыдон. Сӕ иу, нӕ программӕйы дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Галина Семенюк, райгуырд 1942 азы. Йӕ цардуалдзӕгыл бацин кӕнын ын нӕ бантыст, йӕ фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ фашистон ӕрдонгты къухмӕ кӕй бахауд, уый тыххӕй. Абон ӕм уазӕгуаты фӕзындысты фӕсивӕды минӕвӕрттӕ, цӕстытӕ доны кӕмӕй разилынц, ахӕм хабӕрттӕ сын ракодта. Галина Семенюк райгуырд 1942 азы Ленинграды. Йӕ фыд Улян тӕхӕг, Испанийы хӕсты архайӕг, фӕмард госпиталы йӕ чызджы райгуырды хӕдразмӕ. Сывӕллоны мад Заретӕ уӕд куыста ӕфсӕнвӕндаджы хӕдзарады. Йӕ цоты схъомыл кодта иунӕгӕй. Ныппырстытӕ куы райдыдтой, уӕд мад йӕ дыууӕ чызгимӕ, иннӕ цӕрджытимӕ ӕмбӕхст уӕрмы. Холодно было. Ну и мама начала. Бахӕрынмӕ нын ницы уыд, тынг уазал уыд. Нӕхи батавыны тыххӕй-иу нӕ мад сыгъта хӕдзары дзауматӕ, стъӕлттӕ, бандӕттӕ. Нӕ сыхаг ус уый куы базыдта, уӕд мӕ мадмӕ фӕзагъд кодта, уый цы кусыс, зӕгъгӕ. Раздӕр-иу хъӕдӕй конд дзауматӕ зӕгӕлтӕй нӕ хуыдтой, фӕлӕ сӕ кӕрӕдзиуыл ӕндадзӕнӕй ныхӕстой. Сыхаг ус нӕ мады сахуыр кодта уыцы ӕндадзӕн ныххафын ӕмӕ ӕмбырд кӕнын. Афтӕмӕй-иу нӕ ныййарӕг хъӕд судзгӕ кодта, клейӕ та-иу хъӕрмхуыпп фыхта, афтӕмӕй бонӕттӕ дӕр кодтам. 1942 азы хъызт зымӕджы Галинӕйы ӕд хо, ӕд мад арвыстой Кировы областмӕ. Уым фесты цалдӕр мӕйы. Чызджы мад сфӕнд кодта фӕстӕмӕ ӕрхъулайы ист Ленинградмӕ раздӕхын. Уым баззадысты сылгоймаджы цыппар ӕфсымӕры ӕмӕ йӕ хӕлӕрттӕ. Кӕд мӕлгӕ, уӕддӕр иумӕ, кӕд цӕргӕ, уӕд кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнгӕйӕ, дзырдта Галинӕйы мад. Фашисты къӕлӕтты фесты 800 боны. Цените. Мӕнӕн ме стырдӕр катай у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр цы сабыр рӕстӕджы цӕрынц, уымӕн аргъ кӕной. Алцыдӕр уын ис. Ацы ныхӕстӕм чи байхъуса, уыцы фӕсивӕд нӕм ис. Зӕгъӕм, ӕрыгон ӕфсӕддонтӕ ӕххӕст кӕнынц иртасӕн-агурӕн куыстытӕ. Мадзӕлтты сӕйрагдӕр хӕс Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ цауты тыххӕй истори бахъахъхъӕнын, уыимӕ ма семӕ базонгӕ кӕнын рӕзгӕ фӕлтӕры дӕр. Ӕнӕмӕнг, сӕ радзырдты бынат разындзӕн Галина Семенюкы хуызӕн мингай бинонты тыххӕй хабӕрттӕ дӕр. Хъуамӕ ахӕм фыдбылыз дуне макуал фена. Уазиты Зӕлинӕ, Токаты Сослан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Алантӕ цӕгатаг сахар ахӕм ног документалон киноныв адӕмы рӕгъмӕ рахаста нӕ республикӕйы нациты ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрад. Кусын ыл райдыдтой 2012 азы. Ирыстон ӕмӕ Бетъырбух цавӕр историон цаутӕй баст сты? 1774 азы Цӕгат Ирыстон куыд баиу Уӕрӕсеимӕ, цавӕр хъуыстгонд ирон адӕм цӕры ныр Санкт-Петербурджы? Ахӕм ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕн дзуӕппытӕ ссарӕн ис ацы кинонывы. Алантӕ цӕгатаг сахары ирон адӕмы историон, социалон ӕмӕ культурон бастдзинӕдты тыххӕй Бетъырбухимӕ иу кинонывы. 1774 азы Цӕгат Ирыстон куыд баиу Уӕрӕсеимӕ, дипломатты хсӕн чи уыд, Ирыстонӕй рацӕугӕ ирӕттӕ Санкт-Петербурджы ныр куыд цӕрынц ӕмӕ куыд ӕнгом баст сты кӕрӕдзиимӕ, ацы фӕрстытӕн дзуапп ссарӕн ис ног документалон кинонывы. Цӕмӕй мах Ирыстоны цӕргӕйӕ хуыздӕр зонӕм не мзӕххонтӕ сӕхи куыд хатынц, цы куыст кӕнынц, уымӕн ӕмӕ ирон адӕм ӕртӕккӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Уӕрӕсе алы къуымы дӕр цӕрынц ӕмӕ Уӕрӕсе ӕрмӕстдӕр нӕ, фӕлӕ а дуне, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бӕстӕ нӕй, Ирыстоны адӕймаг кӕм нӕ цӕры. Ӕмӕ уыдоны тыххӕй алы аз дӕр ахӕм фӕндон кӕддӕр рахастам, ахӕм уынаффӕ, ӕмӕ алы аз дӕр иу киноныв исӕм ирон адӕмы тыххӕй, ӕртӕккӕ Ирыстоны чи нӕ цӕры, уыдоны. Ахӕм документалон киноныв сисыны уынаффӕ рахаста нӕ республикӕйы нациты ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрад. Райдыдтой йыл кусын фарон. Стыр ӕххуыс сын фесты республикӕйы алыхуызон музейтӕ ӕмӕ кинонывимӕ баст адӕм. Ӕцӕгӕйдӕр цымыдисаг кӕй рауад, уый фӕнысан кодтой уазджыты сӕхӕдӕг. Уыйбӕрц уыдысты зындгонд адӕм ирӕттӕ ӕмӕ се ппӕты кой ракӕнын сӕ бон нӕ баци, кино чи сарӕзта, уыцы къордӕн. Фӕлӕ бирӕ хорз хабӕрттӕ радзырдтой ирон адӕмы тыххӕй. Бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ дзы мӕхӕдӕг дӕр федтон, базыдтон. Бирӕ адӕмы дзы зонгӕ дӕр нӕ кодтон, ахӕм диссаджы лӕгтӕ дзы уыди. Кинонывы премьерӕйы фӕстӕ видеобастдзинады фӕрцы ӕмбырды архайджытӕ аныхас кодтой сфӕлдыстадон къорды уӕнгтимӕ. Ахӕм куыст сын бакӕнын ӕнцон нӕ уыд. Продакшн Ава студиойы архайджытӕ Цӕгат Ирыстоны дзуапдӕттӕг министрадимӕ фыццаг хатт нӕ кусынц. Кинонывӕн сӕ бахъуыд ӕрмӕг фараст сахаты бӕрц сисын, цӕттӕ куыст та рауад иу сахат. Бахастой йӕм, ахсджиагдӕр сӕм цы фӕкаст, уыцы мидисджын хъуыдытӕ. На самом деле очень много деталей вот о жизни, например, Георгия Караева. То есть там вот его товарищ, историк, который нам рассказывал про него, он очень много действительно интересной рассказал информации про разные его книги, про разные этапы его жизни. Уазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм кинонывтӕ исын у тынг пайда ӕмӕ ахадгӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ фӕндты ис сӕ куыст дарддӕр кӕнын. Кинонывӕн хъуамӕ фӕзына дыккаг хай дӕр. Ӕнӕмӕнг уыдзӕн дзы нӕ адӕмыхатты тыххӕй дунеон историйыл куыд ахадыдтой, уыцы цаутӕ. Пелиты Сабинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.